Amser dari am lacio, siwr o fod. O, nos wena, oedd hwn yn reit da neithio. Qu'est-ce que t'es belle quand on se réveille. Encore plus belle que quand on dort. Siwr, lot o cwrw Belgaid, ia, lot o cwrw nysu yfed ac y ddoriaeth maen nhw wedi chwarae bendigedig ar ôl nifer y dyrnod wedi gweithio am Brwsel. Llawn o heddwch yn edrych na Bangor ble mae gyda nhw criw o aros yn mynd. Mae'r eira wedi mynd. Gwych! Rwan, amser I weithred. Mae cyfeillion, sut rwt ti? Lawrence ydw I, blwyddyn newydd, dyma be di hwn yn barod. Mae eira wedi mynd, felly diolch byth o'n hynny bod dydi eira ddim yn gallu dod o gwbl. Felly, dwi'n dod yma gyda hwn, gyda Garrett a hefyd mae gen I ni aros munud. Hwn. A pro pointer. Felly, mae'n amser I weithredu. Wel, diolch byth o'n hynny. Iep, mae'n hollol wir. Amser I weithredu Rwan. Iep, gyda metal detector. Felly, felly, amser I digio Rwan gyda hwn. Bendigedig, gwych. Yeah. Well, almost. I dweud y gwir. Yeah. Amser I cael pro pointer. Yep. Come on. Unwaith eto. Dwi'n meddwl yma. Dwi'n credu. Na, jyst y cerrig. Weithiau, dydy hwnna ddim yn cweit o mor spot on. Tri eto. Mae'n wedi mynd. Mae hwn yn cerrig na. Bloody hell, Bruce. Aros yn mewn. Di hyn yn bach neu be? Ti be?
aros munud. Dwi'n meddwl mae yna rhywbeth fan hyn. Wel, mae rhaid i fi darganfod, felly. Mae'n edrych bod dwi wedi darganfod o rhywbeth diddorol. Wel, gobeithio os dydi hwnna ddim yn neil. Iawn, oce. Godi yn allan, come on. O, ie, mae gynta nhw... na, dydi hwnna ddim yn neil. Mwy fawr y peg, oce. Dwi'n mynd i roi hyn mewn y pouch. Na chdi. Wedyn, ia. Ymlaen i digio. Os mae gen i cyfle. Ia. Dewch ymlaen. Reit. Efo pro pointer. Ble mae? Na. Oh well. Ie, mae'n llyfryd yndi. Gyda nhw wedyn bod y mwd bod y mor nuisance nac erioed. Coins, dwi'n meddwl. Wel, gobeithio wir, achos os mae gynta nhw coins, mae'n worth of a profit. Mae'n werth rhywbeth. Gobeithio wir. Oce, mae rhaid i fi defnyddio pro pointer. Dydy pro pointer ddim yn cytuno. Oce, felly... 2 feet deep, mae'n deud. Oce, gawn ni weld. Gawn ni weld. Wedyn nes ymlaen. Oes, oce.